gua lu. Sedep banget gua minta nggak enak lah. Lah kedinginan enak tuh hangat-hangat begitu. Aduh, emang anget banget ini, mana cuacanya begini lagi, dingin-dingin. Ini ngomong-ngomong siapa yang giliran ronda ini? Giliran kita nih. Lo sama si Cakra, au ini kemana lagi si Cakra? Cakra? Au itu, buaya gini juga belum juga Nggak kelihatan datang. hidungnya si Cakra. Jangan-jangan dia tidur kali. Pinter banget dia makan orangnya. Iya. Nah, Siapa? itu dia orang itu. Mana? Itu. Wah, waalaikumsalam. Waduh. Dari tadi nih ronda. Iya, dulu aku lagi minum. Buset, garis semua lu. Kagak di mana-mana. Wah, mie semangkok dia minta, lu minta gua habisin aja udah. Mana namanya, Begini. namanya ada temen. Pagi Orang bagi. Tadinya gua pengen masak tiga, mie-nya ada satu doang. Ya udah, gua nggak bisa bagi-bagi, gua juga masih kurang. Ah, Waduh, ini apa ya? malam ini kita bertiga doang nih giliran ronda. Iya, emang kita doang bertiga. Mana gerimis-gerimis begini. Nah, cuacanya kayaknya gimana Lu ini ya? tahu nggak kontrakan di sebelah sono? Ngapa itu? Kenapa? Gua denger-denger ada janda kagak bener. Oh, Kalau benar mah dia nggak ditinggal lakinya. oh iya juga, bener juga. Jadi kita nggak bisa kibul, tukang kibul dia memang. Ibu. Coba. Bukan. Gimana aja baru datang. Justru itu, Bang. Gua bingung sama anak gua nih, Bang nih. Siapa? Kira-kira lu punya kenalan gak yang punya yang bisa Gaib. Gaib dah, ya. Gaib. Gua bingung sama anak gua, asal gua gendong sama gua, dia diem. Heeh. Tapi gua dudukin dia nangis kejar, gimana itu? Didudukinnya nangis. Lah, emang Anak didudukinnya nangis. oh anak didudukin? Nangis. Wah, lu jangan ngebren aja, lu mau ngibulin mulu. Bagus ya, pinter. Wah, lu tahu aja lu. Gua hebat juga lu. Anak gua gendong memang diem. Begitu gua dudukin nangis. Oh, Anak iya, gua lu. dudukin begitu. Lah, suwe. Lu apalagi didudukin begitu, moncrot. Bisa aja lu. Ah. Bang, si Bang ya. Oh iya, dari mana, Cok? Udah pada ngumpul ini. Iya ini, di tahlilan. Kerja. Oh, pulang kerja. Iya, lembur. Ini mau kemana balik? Iya. Terus kalau lagi Balik, mau pulang lah tidur lah. kali kongko dulu di sini. Bang, udah Bang, capek Bang. Besok kerja lagi ya, Bang. Oh iya dah kalau Ya. begitu dah. Ya Bang ya, makasih Ya, banyak ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Iya. ngomong-ngomong saya mau muter kampung dulu ya. Iya, Mau dah. ngontrol lu, Ngontrol, ngontrol. ngontrol, ya dah. Ya, gua tungguin di sini ya. Ntar gantian. Mm-mm. Ya. Ya. Mm-mm. Ya udah sana dah. Nah, biarin dah dia ngontrol dah. Kita mah kita jagain aja di sini dah, kita nungguin. Ya. Kampung sepi amat ya. Woi, kok Nah, Bang, dari mana lu? pulang kerja. Oh, kerja. Iya, lembur ini. Ya. Ini kan lu malam-malam kayaknya siul aja lu, siul pantangan nggak boleh lu. Habisnya iseng Bang, jalan sendirian. Kagak ada nemenin. Soalnya kalau kata orang dulu, kalau malam-malam siul, Iya. undang setan. Bisa. Itu mah kata hayul Bang, itu mah kata-kata orang dulu. Bilanginnya lu, Iya, itu kagak mah. percaya lu. Ya, udah bodo amat ah. Sepi banget ya. Woi. Bang, weh. Waduh, Bang, hei. lagi pada ronda ini. Iya lu. Waduh, Gue siul aja lu, nggak boleh malam-malam begini. Iya lu, pamali. Pamali. Pamali, pabolot kali. Ah, kalau dibilang lu pantangan. Gua kan lagi ngeronda nih. Gua Iya. takut kalau lu besiul. Bang, tadi saya ketemu Bang Cakra juga ngomong gitu, katanya kata orang dulu nggak boleh. Bener itu Bang Cakra bilangin. Itu mah tahayul, Bang. Ah, terserah lu dah itu mah. Gua mah cuma bilangin. Udah, saya mau pulang dulu lah. Pulang sono lah. Bodo amat lah. Wah, gua juga mesti kasih tahu anak sekarang mah ya. Susah. Susah-susah. Hah, emang juga. Si Cakra lama amat ya. Pancung. Pocong. Malam-malam lu nyapu aja lu. Emang apa? Kagak boleh pantangan. Apaan itu pantangan? Ya, dibilangin anak sekarang mah pada ngeyel mulu. Pantangan lu, kata-kata orang dulu, kalau nyapu malam-malam nih pakai sapu lidi, tak undang setan. Percaya sih emang, Bang. Eh, dibilanginnya lu. Bang, nggak percaya. Ntar kalau diparanin setan baru tahu lu. Ah, bohong itu mah, Bang. Sih, dikata ngundang setan. Rumah gua ngeres juga. Dasar Bang Cakra tukang kibul. Gua ngapain nih kita pedit? Bang Maco sama Bang Herman kemana ini? Pos ditinggal sendirian. Waduh, sepi banget. Waduh, jangan kontrol kemana nih? Bang, bang. Apa lu? Lah, lu, Dil. Kenapa lu? Tadi dulu, Bang, napas dulu, Bang. Kenapa, Bang? Ada pocong. Pocong. Pocong apa lu? Pocong gini-gini. Gua kata juga apa lu? Gua bilangin kagak percaya sih lu. Makanya kalau malam-malam jangan nyapu tuh, aja kan lu didatengin tuh. Wah, Kenapa lu? Tadi ini pancong. Pancong, Pocong. pocong. Disuruh tadi Dia juga sama ngeliat. Pengkulan Pak RT. Oh, gua kata juga apa lu? Lu ketemu pocong lu berdua? Iya. Oh, makanya lain kali jangan begitu lagi kalau gua bilangin lu gua. Iya, Bang. Serem banget sih lu dibilanginnya lu. Saya belum melihat kan gitu-gituan, Bang. Makanya saya nggak percaya, Bang. Udah sekarang kita nemuin Pak Ustadz aja dah. Ya, yuk. Tadi gue lihat dia lagi ngaji di majelis, lagi ngajar ngaji. Iya dah, Yuk, buruan sana. dah. Iya dah, iya dah. Selidikin dah. Aduh, lu, kata juga apa lu pada lu. Jadi begini Pak Ustadz nih. Iya. Ini kan dia nih tadi nih pada ngadu sama saya katanya ketemu sosok putih. Iya, Pak Ustadz. terbang. Masya Allah, nggak ada itu namanya setan, iblis itu cuma mengganggu, nggak ada kayak gitu. Beneran, Pak Ustadz. Benar, makanya Iya. tadi saya udah bilangin kan nih, kalau dia nih besiul mulu malam-malam jangan besiul mulu, Iya. takut ngundang setan doang. Akhirnya dia ketemu ini. Iya. Nah dia nih orang nyapu mulu tadi lagi nyapu aja tuh di depan rumahnya. Saya bilangin juga, pada kagak percaya. Akhirnya gini nih. Ente itu pada kebanyakan percaya tahayul. Tahayul. Gimana Pak Ustaz? Masuk gimana? Kita buktiin aja ya. Ya udah, ya udah. Iya. Lu ngeliatnya gimana tadi? Tunjukin saya. Tadi pengkolan sono no, Pak RT. Ke pengkolan Pak RT. Oh, lu ketemu Pak RT? Iya. Ayo dah. Biar aneh bakar sampai sendal-sendalnya. Ayo, Pak Ustaz. Ayo, ada Pak Ustaz tuh. Allah, ya tenang, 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 tenang. Biar aneh yang nantangin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, ayo. Pak Ustaz, putih-putih itu. Istighfar, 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 istighfar. Tenang, tenang. Ini jangan narik kaki. Aneh ribet larinya. Lu pada sabar, santai sini. Biar aneh yang nubrak. Iya, Pak Ustadz. Hati-hati, Pak Ustadz. Lu pada sabar. Sabar ya, tenang ya. Ada Pak Ustaz. Gak ada apa-apa. Tahan. Hati-hati, hati-hati. Hati, Pak Ustadz. Jangan digebukin lu. Jangan, sabar, sabar, sabar. Aneh kira ini bukan setan ini. Jangan Pak Ustaz. Kok aduh-aduh? Gua kenal suaranya. Lah kan bini Kamu dah. Lu ngapain malam-malam makin kena? Habis sholat tahajud ayah, terus buang sampah. Ini ada apa nih? Apaan sih? Ini tadi ono bocah. Kenapa? Katanya pada ngeliat putih-putih, sangkanya medih. Ih, orang ayah habis sholat, terus buang sampah. Buang sampah makin kena, serem banget lagian. Bocah begini dikasih serem. Ah, Woi, orang-orang, sini. Bukan Medi, ini bini saya. Masya Allah. Aneh kira Medi, nggak tahu bini aneh. Ini mah urusan ntar malam. Tidur pakai celana lepis. Aduh.